Tere, täna olen tulnud jõe äärde, et püüda polo õnge ja lapikujukitega, sest tavaliselt on lapikujukid stekri pärusmaa, aga väga edukalt saab püüda ka lapikujukitega jõe peal paadist, kalda pealt, kui püügi sügavus võimaldab, paadisildade pealt. No kõige efektiivsem on muidugi paadispüük. Et selleks, et kuidas omale need lapikujukid valida, siis Minu valikus on üldiselt Gralusso omad nüüd koha leidnud. Kasutan ikka võistlustel pidevalt Gralusso Shark ja Rai. Praegusele õngele olen ka omale Rai rakendanud. Püügina kasutan Salmo Elite Riverit, mis on ideaalne selliste raskete ujukitega püügiks. Mille pärast need ujukid nüüd omapäraseks teeb, ongi nende keha kuju. Ühtepidi on lapik, teispidi on hästi peenike, mis lõikab nüüd ime hästi voolu ja samas hoiab teda vees hästi stabiilsena. Ainuke asi on, et sellega saab nüüd ühes punktis püüda ja viske jaoks need ujukid nüüd ei sobi. Et ongi, et nii pikk kui on ritv, nii kaugelt saate ka püüda. Et on olemas ka veel mul valikus on üks sensa samasik kasutan. Aga põhi ujukid viimasel ajal mul välja kujunenud Gralusso Rai ja Shark. Gralussol on muidugi veel kaks hästi head ujukid lapikujukitena olemas on Torpedo ja Buble. Aga ei ole mõtet omale nagu peavalu tekitada ja otsida hästi palju ujukitüüpe ja siis katsetada. Tegelikult võiks kindlaks jääda paari ujukitüübile, siis õpite neid hästi tundma ja väga edukalt kala püüdma. Mul on õngele tehtud nüüd, et tinad on pandud. Alati tuleb selliste ujukite puhul kasutada ümaraid oliive. Altstopperd on pehmete tinadega. Vajadusel saan seda rakendust, seda raskust liigutada üles alla. Ja all on mul see variant on tehtud 4 väikse oliiviga. Need on 0,33 grammi. Et siis kindlasti rakenduse lõppu kasutada pöörlet, sest voolus hakkab lips keerlema väljatoomisel ja seistes tõmbab ta lihtsalt lipsu krussi. Püügi sügavuse loodimiseks ja loodimisel, kui te nüüd tasakaalustate ujukid, siis tuleks ujuk tasakaalustada nii, et küürust paar 3 senti osa jääks vee alla, vee peale jääks ligemale pool nüüd ujuki vardast. Ja tähtis on muidugi see, et need ujukid voolus püsiksid, kui võtta nüüd telgi oneks ristjoon horisontaalselt, siis kergelt nihkes voolu suunas. Et selle järgi nüüd tuleb omal õige testiga ujuk vajuta konkreetsesse kohta. Praegu ma selle jõelõigu peal, kus ma olen, valisin 15 grammi, kuna 20 jäi liiga horisontaalselt ja hakkas konksu sööta taha. Ideaalne variant oleks, kui liin oleks 10-15-20 graadi juures ja kergelt andes ujuks konks teie rakendusest nagu eespool. See oleks nagu kõige ideaalsem variant. Järgmisena tuleks püügipatsil loodida püügisügavus. Selleks ma kasutan loodimistinasid. See ei ole nüüd kõige parem, tegelikult need lapikud, ma näitan kohe, et see on mul nüüd augu täide, aga kõige paremad loodimistinad on nüüd põhjaga sellised. Ja kui nüüd minul on praegu testiga 15 grammi lapikujuk, siis loodimistinana ma kasutan siin 20-25 grammi loodimistinasid ja tegelikult valikus peaks olema ka näiteks emajas on tihti lugu, et ujuki test on siin 20, 25, 30, siis võiks ka kasutada seal 3, 4, 50 grammised ujukid. Isenesest loodimine on hästi lihtne. Ma muidugi varasemalt loodisin ta välja, et hakkate lihtsalt koputama põhja. Tundes selle pinna ära,
on selge, kui sügav siin selles konkreetses kohas on. Seejärel kiires voolus ja kui suurt kalapüüdes, näiteks vimba, latikat, Emajões, siis võiks peale loodimis, kui saavutate selle sügavuse, et antenn jääb täpselt samasse kohta, nagu te olete loodinud ja sama sügavuse, siis sellele tuleks lisaks panna lipsupikkus pluss veel 10 senti nurga osa, mis teil tekib sinna. Ja võib ka veel panna mõned sentimeetrid peale, sest sel juhul puudub alumine tina põhja ja konks jääb voolu suhtes niimoodi lebama, sest latikale ja teatud kalaliikidele meeldib seisev sööt, et väga mängitamistel ei vaja. Teine variant, mis need ujukid veel omapäraseks teevad võrreldes nende tavaliste ujukitega on see, et te suudate sööta kiires voolus hoida täpselt ühes punktis, vajadusel allapoole voolu liigutada, mängitada ja igasuguseid asju teha, mis kalale meelepärane on. Muidugi see püügi käigus selgub, et ühesõnaga väga efektiivne püügi viis, eriti Emajõel paadist latika püügil, et kindlasti tasub kõigil proovida. Ma proovin antud püügi kohasta vette viia ja näidata, kuidas see asi nüüd välja näeb. Panen konksu sööda kotsa, paar kuuli mennem sinna sööta viisin. No, esialgu proovime särge püüdasi. Nüüd omapäraseks teeb selle, sest püügi viisi, sest ta ei ole tegelikult klassikaline selle ridva püügi viis. Aga üldiselt niisugused hübriidvariandid on alati väga edukaks kujunud, et kindlasti tasub kõigil proovida. Asi on lihtne, viin selle ujuki omal sama kauguse peale, kus mul veepinnal see rida ots, võibolla natuke kaugemale, kuna siin ees on kohe püügisügavus päris sügav ja võimaldab sellist ujukit kasutada. Nii. Väga tähtis on see, et selle ujuki puhul ridva tipu hoiaksid teda vastu vett, siis on ujuk maksimaalselt tundlik ja iga väiksemgi kalavõtt on märgata. Ujukit tõmmates niimoodi saate see sööda põhjas mängima panna, alla voolu lastes keegi võttis. Opa, tulebki üks kala kohe. Päris ilus kala ka teine. Et toimib asi ühesõnaga. Ma võtan selle välja, ma räägin nii kaua, kui ma seda kalakest siin väsitan. Et kindlasti te ärge kohe rapsima hakkake, seda kala kohe jõuga välja tõmbama. Las ta vaikselt väsib ära. Te ei kujuta ettegi, mis kalas on. Tundub, et vimb. See on midagi väga äge püük. Ritm on ilusti lookas ja toimib. Et väga suurt, väga jämedat ja niisugust validema peab te ikka niisugust river rida, niisugust vähe jäigema. No, läheb natuke aega enne, kui ta pinda tuleb. Jah, vimapoiss on ilus otsas. Et ideaalne püügi viis Pärnu jääle. Kõigile soovita. Ainuke asi jah, et see püügi sügavus vastaks. Ei taha pinda tulla. Oi. No, ja tulebki meie esimene vimp kohe kätte selle rida ja ujukida. Ilus vimapoiss. Ma näitan kohe ujukid ka veel korra. Et ei saanud korralikult sisse lastagi, kui rai. Väga tundlik ja väga hea lapik ujuk. Et üks minu lemmikut vaieldame. Teine lemmik on shark. Et nüüd kus neid saada oleks poodides, siis ainukene kaubandustarvete kauplus praegu, kes neid minu teada Eestis müüb, ongi Salmo ja Maaletooja. Et kindlasti tasuks sinna kauplustesse pöörduda. Saate omale sellised väga head ujukid soetada. Ja üks asi veel, et millist testi nüüd omale valida ujukeid. Ideaalne variant Emajõe peal oleks, et 15-30 grammini, et see vahe võiks olla täidetud. Ja Pärnu jões üldiselt sama. Muidugi neid ujukeid on kuni seal 50 grammini, aga meie tingimustes selliseid ujukeid päris vaja ei lähe. Ühesõnaga, asi toimib.